Chung Chung Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Matiubu zaeng 26 dinei tingmik tuang local daily cham che tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham tam patna bammei gay khang thuanc riu phauhmei. Reyliangmei khou asei tuang cham che kaguayna khou kabi swna bammei cham, Manipur Imphal nzaeng di tuang police station charuk khou hei Armed Forces Special Power Act 1958 lou dat kanmei ta nuh ni makmei ndauhna Imphal East khou hei dola nei tei protester meic kangdai ruina patna rally tat kan the. Nagaland khou naimei Saint Xavier College, Jalukie rui Amur Falcon Bird Festival tei Bombay Natural History Society le kariu lana neih nei nungc tei lang pat kan the. Mizoram tuang MP Vanlalvena ruina Manipur khou bammei Meitei nunc le Kuki Zo khang hei separate administrative unit kasiam patlou khang katuang chwn sa ndauh kanmei khou tei Manipur tuang Rajya Sabha tuang MP Leishemba Sanajaoba ruina nuh ni makmei ndauhna khan kan the. Indiamei tuang constitution khou socialist khatni secular twmei latkaeng naimei tei Supreme Court khou petitioner nunc ruina challenge sw kanmei tang dola nei hei Supreme Court ruina petition ta dismiss sw kan the. September thangc tei ruina Israel le Hezbollah nunc Lebanon kandih khou rih thau kanmei khou tei Lebanonmei 3000 daw thei tang kan the twna cham khou hylou e. Tat kanmei 14th October nung Hill Areas Committee ruina ADC khang 20 members committee kasiam nimei latluan tei nuh ni makmei lat tei dola nei tei kaluaina United Naga Council ruina sa dat kan the. National Highway 37 Imphal to Jiribam chaeng Nungdalan kaanv khou zaeng 5 taw pang thinglouna bammei tei asei sw nthan ngam bam nuh e twna construction company rui tithay kan the. Tamenglong District Police le Juvenile Justice Board Tamenglong rui kariu lana nchamna nunc khou ruina mei khou zangmei, zauh zangmei khatni simei drugs khou rui ngaklou khang legal awareness campaign Trinity Public School Tamenglong khou laeng patna takei kan the. Manipur government ruina mobile internet services Manipur tuang district chakiu zaeng khou neih nei ni thingmei lou dat kan di he. Mi tei law and order situation review sw kanmei tang kaluaina lou dat tuang e twna sa kan e. India bloc tuang senior leader nunc rui Manipur tuang issue lam khou hei parliament khou phungc ku puni twna Manipur Congress tuang president Keisham Meghachandra rui sa ndauh kan the. Khamei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauh ni. Asei Matiubu zaeng 26 dinei tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 24 degree Celsius to 11 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:42 AM to 4:27 PM naina bam e. Gaanv khou neih gay e, bam gay puni, zingbangc muak asaekc nai puni. Athuan Matiubu zaeng 27, banza nei tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 25 degree Celsius to 11 degree Celsius naina bam puni. Neihmik ruina 5:42 AM to 4:27 PM naina bam puni. Zauna bammei hei Chung Chung Television tuang kabi swmei cham e, meic guayna ta thuanc ku the.